Anya laki din! Nag-message ni Julius nga anak ta, Roman Lakay. Agawid ka nun dito'y Pilipinas iti kabitan na panawan. No kasta nalpasa inti kontrata na iya abroad. Sa bagay, talumot tinatawan tinapalabas manipod nagtrabaho di balasi tao ni Julius. Ay, mailiwak mo ta na makakita iti anak ta Lakay. Tilaang pakasdaawa, nabayag saan tanang nagtibusis na. Itilang messenger ti pangitultuludan na iti mensahe na kadata. Di mon panunutan day ta. Tinapatag, adala ta ipatulod na amin sa ahida kadata iti messenger. Nalabit, ama kumikumot iti pagtrab-trabahuan na. Iso adinan masangot ti umawag. Sa bagay mo't kidi bakit? Tinapatag ita. Agawidan. Kun makita tan ti anak ta nga agapuy abroad. Mailiwak at talagan ang makakita kan kuana. Dama ko kat agawidan iti kabitan na panawan ni kasinsin Julius, Uncle Roman. Wang viraon kanakan. Agawi din dito lugar tayaw ni Julius akasinsin mo. Sa nabali ata dun din ay pundar ni kasinsin Julius. Naipatarimaan nyo matan ti balayo. Kung nakagatang ti daga pagmulaan nyo itinatang. Wang kanakan viraon. Day tamoy ti pagyamanak king kuana. Ta saan anaimot da di akasinsin mo. Ipaay na amin akasapulan may kun ni Anita nga time. Siguro, adamatan girlfriend ni kasinsin Julius niya, Uncle. Mga sawan, ti kayat ko asawan. Ay, awan mo ti bagbagana kada kabay kun ni time. Kasla awan panggap na pa yung mga sawa. Ay, rumba nga mga sawan tani, lumakaymutan ni kasinsin Julius. Nariga ti malakayan abaro, wano agbaak ako nada, Uncle. Bakay, nag-message ka di man ni Julius. Awan ba ti message na iti messenger Lakay? Itay pa'y nga urayak tapno maamuan takuman o kaano at talaga sumangpet. Ay kat urayin talata, no kaano asumangpad dito'y balay. Nalabit ang makumikom pa ita iti trabaho na. Wan Lakay, talaga magagaran ako na makakita kan kuana. Talumot atawa na saan ta nakita kan naarakop ni Julius. Lay, Adag tuk-tuk-tuk iti daw Lakay. hada ka dinam na masanga ilim ita. Anita, bakay? Awan mat. Ay, sino ray tagtuk-tuk-tuk iti daw. Tinasayaat, inkalukatan. Ang mga nukaro bala nga day baga nakadata. Mabitla nga raw, tayo naklukatan, tiri daw. Sino ka? Siyak da ito'y tatang. Ni Julius nga anak yun. Anya? Si ka ni Julius, kunam, babae ka may. Siyak nga agpaiso da ito'y tatang. May sakita na babae. Anya? Ola, pastrikandaki din tatang. Madamdama akto nagpalawag kada kayo kininanang. Nabanuga kiti flight ko. Ano kasta? Ay, may saka na transgender anak ka. Nanang, pasensya kayon kinitatang. No inlimod ko kada kayo ti amin. Ay, sumot lagayam, adikan imbaw awag ka na kami. Tadi mo kaya't amang ngagmitibusis mo, kas may sabakla. Ulitek tatang, nanang, pakawanindak. Nabayag pa na ng limod ko. Nga daan ang kiti puso ti may isa babae. Anak ko. Iso anagabrudak tapno maaramid ko ti kayat ko. Iso aday ito'y. May sakit na babae. Ay, Diyos ko! Ti kakaisuna putod ko alalakay. Nagbalin itan na babay. Sapay la kuma, tamaawatan da, tatang, nanang.
Roman lakay. Kalbitan lang matan Itay pa nga urayan ka. Ay, maturog ka kay din, Anita. Rabi una yan. Ayan niya ka matan Nagdegos ka nagbangbang luwak pa'y mga round. Hindi nakmut kalbitanan. Ay, awan ganas ka. Iti kayat mo ang mapasamak. Umay kakit din, Roman. Lakay! Lakay! Ay, di nakmansapalan taday. Nagpudaw! Anya lakit din lakay. Ha? Umay kantan Kondisyonak kita kunak to. Ay, awan nga ron ganas ko. Anya pampanunutam Hey, dayjay a Julius Kasladyak maaklom na may san abakla ti anak ta. Ay, agkad-kad tiriknak, Anita bakay. Anya laki, day. Ay, dandan di ka na ilasin kasinsin Julius. Langam at talagang tipod-pud no babae. Mabalin ka di, awagan ako ni ti Jolie, kasinsin Biron. Lipatin mo, dinagan ko Julius. Ha? O sige, kasinsin Julie. Napimpintas ka maten ngam iti siya. Ay talaga, kasinsin Biron. Dakilagata, dinagastos ko, tapno balinak at transgender. Nagsexy, kan nagpintasak, saan ka di? Wan, kasinsin Julie. Talagaan nagsexy ka nagpintas ka. At iwan pa yung nagitibabalasang dito lugar tayo. Ay, uwan gayam kasinsin. Adda pa sa lubong ko ken ka. Sigurado ang magustom day dyan. Anya nga'y nagiti pa sa lubong mo kanya, kasinsin. Pagpapintas kasinsin. Ala, mabit lang tayo nakala niti silid ko Orayin na kung dito'y salas. Naimbang nga orasyo, Tata Roman. Nay, si kamoy gayam, Ray. Anyat maipaikuking ka. Namuwag nga min na dito iti pagnanaidan di napintas a babae asa nga iliyaw. Ha? Kayat ko kumati makiamabukin ko na tata. Do, adalaki di, pandakabalin na Ay, agawid ka ki din, Ray. San arumba nga daka dito'y balay. Sayang laang ti oras mo. Ha? Ay, agawid ka, tanay. Adupay, tinaskan nga iring Pasko at trabahuan. Di na kumasingaan, Ray. Anyat inaramid ni Ray dito'y balay, lakay. Kaya't nakano amaam-amaw di balasang asa nga ilita. Anya, ay katawan mo't sa nga ilita abalasang. Ipagarok na asa nga ilita ni Julay. Di na mailasay na ni Gayam Julius ti kaya na amaam-amaw. Anya, imbagam kumaa ani Julius ti kayat na amaam-amaw. Ay, di kaya't amaamwanda ama isa na bakla ni Julius, bakay? Anya, Talaga ajak maaklaw na nagbalina na transgender ni Julius. Ay, anya laki, day. Naimbang nga oras po, Tata Roman. Si Kamanay, Ray, anyat aramidam dito'y balay. Talaga kursunadak jay balasang asa nga iliyaw, Tata Roman. Nagpintas ka, nagsiksi. Kayat ko apagdatunan. Anya, kaya't mo apagdatunan kunam, Ray? Ay, wen tata. Kayat kong asawaan ti kasken kwa na. Anya, kaya't mo nga asawan, jay babae nga awan matris na. Anya? Awan matris na kunayo, Tata Roman. Anya ti kayat yung asawan. Ay, basta gawid kan, Ray. Mangsapul ka langag iti sa bali apang ibaw ingam iti marikrik-nam. Gaputa maupay kan tulaang. Apay adi nagmutin kasarsarita, tatang. Manon nga aldaw amad madlaw ko dayta. Kasarsarita ka, tatang.
Apay adi nagmatan pagtimtim kan. Kasla makagura ka kanya. Jak laim pagarop, Julius. Talaga jak maklom na ito yung mapaspasamak. Anya? Kunak pa numawatan daktatang. Inlawlawag kumatan kada kayo ti amin. Sipod pa'y kinaubing ko. Nadlaw ko nakaslad da karkar na kanya. Julius, Diyak may lawlawag ti amin tangatang. Iso please, pakawanin da ko na. Sapay la ko ma, tamaawatan nyo ti sitwasyon ko ita. ay, himbagking kata. Kwa! Anya ako tatang. Anyat kayat yung ibaga kanya. Ha? Kwa. Lipato mo na ita na ibagak, Julius. Di mo ni kaskaso pa'y. Tatang, Ipagarop na iti daduma ka aruba. Asa bali ka a tao. Gaputa nagdakkel ti nagbaliwam. Saan da ka mailasing? Gaputa kasla ka aglanglangan na pudpudno a babae. tatang, Naadaan ka ni ti kasla barukong ti babae. Ken patong ti kasla babae. tatang. Pimo daw ka pa yan. Iso nga. Dita ka malagay. Ha? Apay ang kasya ito jar ni tatang ipimanaw. Kasla. Adda sa bali anadlaw ko kankwana. Agyaman at tanasabat ka rito'y dalan, ading ko pintas. Ne, si kamat gaya manong re. Ha? Am-amunak, ading ko pintas. Kasano ti pan nakaam-am mom itinagan ko? Ala, talaga din akong mailasin manong re. Ha? Anya ti kayat mo asawan, ading. Katno siyak ni Julio sa putot ni tatang ko aruman. Anya? Si kani Julius aputot ni Tata Roman? Sigurado ka? Un manong re. May sakitan at transgender. Mingmingan na ka na yung bago, ha? O, Wanyag paiso. Sika talaga ni Julius. Ay, kung naglaki din no sa bali at tao, ay babae ay lalaki, kaputa sa balin tilangam. o itang, mamati ka na siyak na ito manong re. Iso adin akong pagdatunan. Sa bali, alalaki ti kayat ko. Ay, na yan Julius. Kras ka pa imot nga rod. Agam, urayan armen kalatan. Kaputa ka sila kamatan babae iti panagkita. Anya? Itay ka pa'y pumanag na, Julie anak ko. Kasla na sapsapulom dito'y silid mo. Ay, mapukpo ka o di nagnina lipstick ko, nanang. Ay, masapol ko dahil dyan, tada papanagita. Nalipatam laang tinangi kabila manak ko. Lagi pa anaimbag. Imparabaw ko lang dito lamisita ite agsapa. Ngam kalat mo ito na nagpukaw. Ay, nginginaan pa imot nga rod dahil lipstick ko. Imported. Mala, tulungan ka namang sapol iti lipstick mo, anak ko. Masigurado nga dalaang dayjay dito'y balay. Oh, kaslada ma dun sapsapulom, anak ko. Mapukpukaw dagiti make-up ko, nanang. Ay, awan damatin diti nang ikabilak. Anya? Masapol ko dagiti make-up ko. Saan arumbang awan make-up ko iti papanak? Diya kaya tinagpangit. Asino ay nga tati magala kadagiti make-up mo, anak ko. Ay, diya ka mo, ananang. Idi kalman, diya lipstick ko, ti mapugpukaw. Ita, dagiti mo't make-up ko, Diyos ko. Awan mo ti sabali a tao nga umay dito'y balay. Sa maysa,
Si kalaang mo ti mangus-usar ka dagijay. Mas tawa ka, nanang. At lakit di mga ala kadagiti usar ko adyak amo. Anyamutan? Maladaw ako niti papana. Ano ba yan? Apay dagita asabaw, ray. Asinaw ti pangipaayam ka dagita. Ipaay ko iti babae nga ayatek. Tataruman. Adda ka din ni Julie dita balayo, tata. Ay, amom lang arodan ti may papankin ni Julius nga anak ko. Apay apagdato ng pailaan. Nainlabak at talagan kinkwa na, tata. Atiw na pa yung dagiti babalasang dito'y ayan tayo. Nagpintas a babae. Kayat kong asawaan ni Julie. Ay, di kag pampanunot, ray. Kayat mo nga asawaan ni Julius? Ngawan matris na? Ay, may stress ka lang. Tata? Mangsapul ka lang ang iti sa balay amang paragsaking ka. Awanan ti sa bali ama sa pulag pa'y amang paragsak itiriknak, tata. Ay, ado di tano kayat mauray. Si kalati kumapoy. Nukasta, tata. Addaam mom asa bali a babae amabalin amang paragsak itiriknak. Ay, adaa. Sino kumamot, tata? Rumana, tinagan na. Romana tinagan na, tata. Tagaano ngay day balasang. Mabalin ka di ngay bagam kanyak no tagaano day balasang. Anya ka matan Roman? Manoon arabi adi nakalkalbitan. Naumakan sa matan kanya. Nabanugak. Awan panawin ko iti kayat mo ang mapasamak, Anita. Si kaakit di mo. Di mo pa'y amot yaglambing. Saklatan na ka na yun timang lamlambing kan ka. Ay, maturog taki day. Nabanugak kunakmay. Kayat kon ti maturog. Anya ko maati nakabanugam. Kat awan mo't nadagsan at trabahom diti balay lakay. Adda nga ron nakabanugak, Anita. Anya nga rod? Nabanugak ang nagayayam iti pingpong. Anya? Anya ter aramidin na kiti lalaki di tarubayan? Bakit? Sa nga ili ni Julie nga anak ta. Saan na taga dito barangay tayo nagita lalaki? Nagapuda iti sa bali a barangay lakay. Kastaya. Apay, mabusor ka kadag iti lalaki dito arubayan. Wah. Saan magkide? Ayos lang kanya nga dalalakay di taarubayan. Tinapatag, adda pugi kadakwada. Aniya? Diyak kaya tanda ito ang mapaspasamak nanang. Agpukaw mo ti gamit ko. Dagiti branded nga underwear ko. Awandan dito kabinet ko. Ay. Anya? Adalaki din nakastring agtatakaw dito balay nanang. Sapay nagngingina dagiti mapukpukaw ang gamit ko. Ginatang ko pa abroad. Naglugan da iti eroplano. Imported. Ay, mas daawak mo't anak ko. Awan mo ti sa bali asong sumurak diti balay. Imposible nga da nakastrak nga agtatakaw. Kat itala nga mapasamak ti kastoy. Naglaing matanda diyang agtatakaw na sino man. Dagiti pa'y mat nga rod branded, ditaktakawin na. Ti pakas daawak. Apay, adagiti lang usar mo ti taktakawon na. Nagado mo ti mabalin na atakawon diti balay no kas pangarigan. Adda di tajay tibay. Adda mo ti tajay component wano radyo. Nanang. Ay, tinasayat anak ko. Paliiwan ta no asino man dayjay ang mga ala kadagiti usar mo.
Ay na, bagbagay ko na ito'y bestida ni Julie. Kan, apag isulaunay kanyak na ito'y nginginain na sandal na. Husarik mangki di dagito'y daduma pa'y ang make-up ni Julie nga anak ko. Sana bali, may saak man ita dito'y balay. Gaputarim warda nga agina. Hag-make-upak iti sangwanan ti dakla sarming. Ay na! Nagpintasak at talaga. Hoy, asino ka? Ay, kabalyo kiluam. Tatang? Sika? May saka mo tabagla? Julie, anak ko. Anyat mapasamak dito ya. Roman. Apay akas na tilangam. Nakabistida ka, naka-make-up ka. Anyat kahit asawan na ito. Ay, kas makita yung Anita. May saak mo't abakla. Nabayag apanawan ngay limlimod ko kada kayo daytoy. Anya? Ay, pakawanan dak. Imapalak lang amin iti anak ta. Gaputo nakapinpinta sa babae. Kaya't kumatsyagbalin na transgender akas kinkwana. Anya? Ay, jaklaim pagarop amay saka mo't gayam abakla. Natawid ni Julie kanyak ti kinabakla. Awanan ti maramidak iti dayta. Ay kunakon ket, may saka mo tabagla, tatang. Nabayagan na nadlaw ko dayta. Jaklay bagbaga. Naibutak-takan ti palimod ka. Sapay la kuma, tamawatan dak. Ay, Diyos ko! Ay, itataam mo yung tipod-puno akin na tao. Hawagan da mo tan iti Romana. Anya? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.